Ni don't put you
yombate ne asosie pae takse baye kodi ne asosie payo dase baye kodi akanda yombati yombate o yombati yombate ozora ber maso konyo pe neke no konyo pe omi aparomoni omi aparomoni oni manyara sumi oni manyara sumi oni gikonyo ya jaberi konyo ya anyola nuringa kavide bubula terenge jolo ya terenge jolo ya oni gikonyo ya jaberi konyo ya temi achalo kiji temi achalo kiji omi aluro yi omi aluro yi ole kati koni saruta koyoni tochonga koyonu nichonga ani kila mutu kila mutu kila mutu kila mutu e mamie ne kila mutu kila mutu kila mutu mamie ne ngatoka ngatonga toka ngatonga toka ngatonga toka ngadepe ni sagore Yabo de bol, echa maluta bi. Hemos una yuno que yo pida vasir musebra. Empieza que tora, que tora si plan. Uva pa kenya sirwa. Kakiri umai Yusuf na mau yok bilgo. Oh, apa ni nak korban kita puli dari kano? Si bos tu cuba ada anda. Eh, malu nak bos. Asli Yusuf nak buat siapa buat kuat? Ah, keni wodo bola, ken mago bola, ken jamboka. Si bos nak bread bulu wil. Bread kami ke? Kama sengwe kanyo Odiyambo niyemo Odiyambo bote na amrostia Tira sakwa Uma kidoku singa Mozo na Fibi nyanandoyo Fibi mozo ya Pamela Minyapus Magomo ndo ugeja lamo Najiri Ea meri nyargo karo nyan Dani, kaili nya dani ni tero nwa diel, nunevo diel nya sa chiel kikweno machwe. Imanuka negaluki, na uge nya bastim. Awelo, ajos nere. Hey, ujiemo pima, uloja polo, mayo. Wane mwageo, nyasawe virkoli Amose vijana vyangu nyalego Mainalo Beri lo bela na yati jobondo Chodi kune mamosi Gen wodo gola Siyepuna Owinga Ururuon Owinga kamidi yono Yamros, Dani
Sakwa, Marukuru Dr. Moro. Ulu mi poso ya bukuru molo ya maseno, ya bumin soya. Ngato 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 ngato